mangisa ang sa agiwayway itmuangan. Nagaga niyang kabarting natari pato itidingwan pagulidan annaskan atuladan. Awan kanyan at banog inaldaw latat asumalog uray makasinit pa'y itipudot. Nakaragkad latta uray adas sa gubanit na agpastunuang tipan na kainanana. Kasta niyang kabarting sa lasumangprat no ti malaman tati kayat naro mga ipanagyagen. Tunalpas tiraraapan agbirok manti panggadanan alat iro ta dandanin panagaapihen. Nyam mapaitan na iday taabagam nalpay idi na amuam iti presyo iti pagay. Ni Uncle Berting di pa'y umisang napampakit di nakiinuan ngem kunana sumulitak nung next cropping. Sumaro no apa nagtatalon raat ken sikakit ngem maton doble pa'y presyo metenti abono. Awang paketi tanong regasyon de gasolina iti padanom ni Uncle Berting nang isaldang taltalon. Di nang sama sakan tadim makeren iti pamilyan tatay baro nang agbasbasaket ng asawa. Nagragsak ti pakasar na balse dito'y balse dita ngem nalakunan tay may sanga ektarya. Anyang arod kasta ni Uncle Berting sa lasumangpat no ti malaman anyang narigat di matlaro mang ayan. Adan apuko ni Uncle Berting isupayan agpagpagatasan alatirong madlaw along makayen. May sa amalam nakita ni Uncle Berting nakatugaw agkapkape nakamulanglang. Awanan iti matalon inaamin ang nalakon awang paket keng kuan at mong taripaton. Napanagugkot iti kamutin idi sumangpat si malibukag ni Uncle Berting. Dagiti anak na agraman apo kuna nagraranada anapan bimisita. Dakkel nagpaliwan dagiti anak na iti kinagaget imalada ken kuana. At tan inhinyero doktor ken abogada ni Uncle Berting anya nga tat obrana. Anya nga ta kasta ni Uncle Berting sala sumangpat no ti malaman pinda anak na apasyaran. Nalako ng ti dagdagana tapi nagpaadal na ngem itan mansyonan ti balay na. Sikangay karuba amungkat isuna ni Uncle Berting tatangtay isuna. Aramiden nati amin kadatay nga anak na agsubalitay kumamet keng kuana. Agsubalitay kumamet keng kuana.